Helo a croeso I Cestyll Cwl. Heddiw mae'r Cestyll Cwl, da ni fod dau o gestyll yn fy marn I gorau Cymru. Heina ydy Castell Cynarfon, gath I adeiladu'n 1283 gen Edward y Cynta, a Castell Dolbadarn, gath I adeiladu'n 1220 I 1230 gen Llywelyn Fawr. Yr un cynta da ni'n sbiar ydy Castell Cynarfon. Castell Cynarfon ydy un o cestyll mwyaf Cymru. Gath ei adeiladu gen Edward y Cynta yn 1283. Enw hwn ydy Tŵr yr Eryr. Hwn oedd y prif dŵr lle ddyn nhw'n edrych allan ar y môr. Yn 1413, ceisiodd y Wenglin dŵr ymosod ar Castell Cynarfon. Ac yn ail, Castell Dolbadarn, un o cestyll gorau tywysogion Cymru. Pan ydych chi'n meddwl mae lle Castell Dolbadarn wedi cael ei roed, mae o mor... Mae coed rownd o fel llechi. Mae wedi cael ei roed am bod o mewn llun. Dach chi'n gweld lawr fanna, dach chi'n meddwl, waw, sa'n hawdd I garcharoru rhywun yma. Wel, nath Llywelyn, nath o garcharu brawd fo, Owain, am 20 mlynedd. Bach yn hall, ond nath o brwydr rhwng 3 brawd am pwy sy'n bod y fwyaf da. Ac oedd Llywelyn, efo'r castell yma, oedd y tŵr, 3 llawr, 1, 2, 3. Lle oedd hwn reit posh yn adag bo.
Dach chi'n gweld, dach chi'n gweld fyny'r to yn fan'na, bod yna lot o gerrig ar ôl, a mae hynna oherwydd nath Edward Cynta ddwyn lot ohonyn nhw i wneud Castell Caernarfon. Felly fatha, sgyn fi'n lot o mynadd mynd i nôl cerrig a talu amdanyn nhw. Neu jyst ddwyn rhai o castell yma.